Chicos, bienvenidos a la fogata de la amistad en Casa con Semillas. Y chicos, el día de hoy les quiero compartir una pequeña fogata que hice en mi casa y que espero ustedes la puedan disfrutar con su familia. ¿Estamos listos? Vamos a empezar. Hola chicos, ¿cómo están? Hola, Sheila. ¿Cómo están? Bien. ¿Bien? ¿Cómo se sienten que ya van a ser chicos grandes de primaria? Súper. ¿Quién ya está listo? Ya vi que unos ya están listos, con bombones y hay toda la cosa. ¿Sí? Pues bueno, yo generalmente cuando vamos a acabar el año hago el último círculo con los chicos graduados. Por obvias razones no lo pudimos hacer en el cole, pero va a ser más especial porque ustedes van a estar con su familia. ¿Ok? ¿Quién tiene ahí a su papá y a su mamá? Y a sus hermanos. Invítenlos a todos. ¿Ok? Bueno, muy bien chicos, vamos a empezar. Pues bueno, el día de hoy vamos a festejar o vamos a celebrar que ustedes ya van a pasar a otra etapa. Que durante el tiempo que ustedes estuvieron en Semillas, nosotros cuidamos de que su luz interior estuviera muy viva y que estamos seguros que ahora que se van va a seguir iluminando igual, va a seguir dando calor igual. Entonces por eso es que es tan importante para nosotros la fogata, ¿ok? Entonces ahorita ya iniciamos nosotros el fuego para que no nos agarre la lluvia y les voy a pedir que se paren, estiren su cuerpo, sacúdanlo. Eso, muy bien. Vamos a estirar nuestra mano derecha y van a repetir después de mí, ¿ok? Que las llamas se eleven hasta el cielo. Que las llamas se eleven hasta el cielo. Y con ella el corazón de los mortales. Y con ella el corazón de los mortales. Y que el crepitar de sus ardientes llamas. Y que el crepitar de sus ardientes llamas Nos llenen de luz. nos llenen de luz, De amor. de amor A todos los que la rodeamos. a todos los que nos rodeamos. Eso, y empezamos. La fogata La fogata nos une. Vengan todos. vengan todos, Cantemos. cantemos. La fogata La fogata nos une. nos une. Vengan todos. Vengan todos, Saltemos. saltemos. La fogata nos une. Vengan todos. Vengan todos, Bailemos. bailemos. La fogata Nos une. Vengan todos. Vengan todos. ¡Gritemos! ¡Gritemos! ¡Bien! Y vamos a cantar así. Que encienda la fogata. Que encienda la fogata. Que encienda la amistad. Que encienda la amistad. Ahora fíjate bien, lo vas a decir muy quedito, ¿ok? Que encienda la fogata. Que encienda la amistad. Ahora lo vas a decir lo más fuerte, que yo te escuche, ¿listo? Que encienda la fogata. Que encienda la fogata. Que encienda la amistad. Que encienda. Eso, chicos. Y fíjense, como ustedes tienen a su familia,
yo también traje a la mía. Entonces, el día de hoy me van a ayudar mis hermanitos, que son los más chiquitos. Díganle hola, Lupis, Jerry y mi marido, Alan. Hola, Jerry. ¿Cómo estamos? No, se escucharon muy apagados. ¿Cómo estamos? Bien. Bien, van a repetir después de mí. Yo me llamo Jerry y después vamos a ver qué tal le gustó esta canción. ¿Listos? Yo me llamo Jerry. ¿Listos? ¡Voce cangurú! ¡Voce cangurú! ¡Cangurú! ¡Cangurú! ¡Voce tiburón! ¡Voce tiburón! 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 ¡Cangurú! ¡Cangurú! ¡Voce Superman! ¡Voce Superman! ¡Su Superman! ¡Su Superman! Tiburón! Tiburón! ¡Cangurú! ¡Cangurú! ¡Voce cangrejo! ¡Voce cangrejo! ¡Cangrejo! ¡Cangrejo! Tiburón! Tiburón! Cangurú! ¡Cangurú! ¡Voce maestra Sheila! Voce, maestra Sheila. Maestra Sheila. Así Tiburón! Tiburón! Cangrejo! ¡Cangrejo! Su Superman! ¡Su Superman! Cangurú! ¡Cangurú! ¡No! ¡Lupis! Darse para atrás, Lupis, para que... ¡Hola! Yo soy Lupita y me da mucho gusto poderlos acompañar el día de hoy. ¿Van a repetir después de mí? Esto dice así. ¡Este es el baile de la enchilada! ¡Este es el baile de la enchilada! ¡Es potosina y a ti te gusta! ¡Es potosina y a ti te gusta! ¡Con la masita! Con la masita. ¡Con la masita! Con la masita. ¡Y su quesito! Y su quesito. ¡Y su quesito! Y su quesito. ¡Y esto es el baile de la enchilada! Este es el baile de
Eso, muy bien. Ya casi unos se van a ir a dormir, yo lo sé. Pero bueno, fíjense bien, vamos a cantar una antes, ¿ok? ¿Listos? En 5 minutos me voy a dormir. Perfecto, nos alcanza el tiempo para una más y despedirnos, ¿va? Fíjate bien, te voy a contar la historia de un pollito, ¿ok? Y entonces vas a decir, el árbol. El árbol. Y ese árbol Y ese árbol tiene una rama. tiene una rama. Y esa rama Y esa rama tiene un nido. tiene un nido. Pero en ese nido Pero en ese nido había un huevo. había un huevo. ¿Y qué creen? ¿Qué? ¿Qué creen? ¿Qué? Que el huevo no tenía un pajarito, No. tenía un pollito. Un pollito en el árbol. Y el pollito Y el pollito se cayó. se cayó. ¡Chin! Y lo pisaban, lo pisaban, lo Y pisaban. lo pisaba, y lo pisaba, y lo pisaba. Y el pollito Y el pollito se ensució. se ensució. Y lo lavaba, y lo lavaba, y lo lavaba. Y lo lavaba, y lo lavaba, y lo lavaba. Y el pollito Y el pollito se arrugó. se arrugó. Lo sacudía, lo sacudía, lo sacudía. Lo sacudía, lo sacudía, lo sacudía. Lo sacudía, lo sacudía y lo sacudía. Lo sacudía, lo sacudía, lo sacudía. Y el pollito Y el pollito se estiró. se estiró. Y volaba, y volaba, y volaba. Y volaba, y volaba, y volaba. Y el pollito Y el pollito se fue. se fue. ¡Bravo, chicos! Bate. Muy bien, pues fíjense bien. Vamos a cantar nuestra última canción que ustedes se saben. Nuestro último, Fungalafia. ¿Verdad que la dijimos durante todo el año? Sí. ¿Y alguien me quiere decir qué significaba? ¿Qué quería decir cuando me la ponía en mi cabeza? Bueno, esa canción, ¿tú sí te acuerdas, Ferran? Ashe, ashe, exacto. Pero esa canción la cantan en algunas tribus, ¿ok? ¿Y qué quiere decir? Que se juntan alrededor del fuego y se la dicen. ¿Qué quiere decir? Mis pensamientos los comparto con mis amigos. Mis palabras digo y respeto las de mis amigos. Mi corazón lo abro para mis amigos, Isa. Y les doy un abrazo a mis Amigos. Eso quiere decir. Entonces, ¿están listos? Eso. Y dice, ¡Fungalafia! ¡Ashe, ashe! ¡Otra vez! ¡Fungalafia! ¡Ashe, ashe! Y decimos todos. 1, 2, 3. Fungalafia. Ashe, ashe. Fungalafia. Ashe, ashe. Fungalafia. Ashe, ashe. Mi corazón. Fungalafia. Ashe, ashe. Muy bien. Dejamos las manos en nuestro corazón. Cierren sus ojos. Ya no pienso. Inhalo profundo. Y vamos a sentir todo el calor que nos queremos compartir. Y exhalo.